Padahal duit ala kadarnya di tangan. Tapi parasaan cukup, nyaman kada? Nyaman. Ada orang baduit banyak, tapi parasaan kada cukup, nyaman lah? Kada harapan. Biar duit banyak, 1 miliar duit baandak bawah ranjang, tapi parasaannya kada cukup. Samiliar ni kada mayu, mun kada 271 triliun hanyar cukup. Dalam hatinya, maka hatinya kada pernah tenang. Padahal mun kalkulator kita urang kampung, samiliar baandak bawah ranjang, nangapa lagi? Kada lagi kita baharagu itik, ya lah. Mangitik lagi, kada lagi baharagu itik. Samiliar duit di bawah ranjang, tukarakan karupuk hibak saanjiran deh. Nah, tapi ngaran urang ni di hatinya napa? Rakus. Qanaah tu kadada. Saapapun banyaknya duit, tatap kada cukup. Nah, ngaran rakus pang. Kaitu tu pang hudah. Hati itu kada pernah marasa cukup. Bila kada marasa cukup, kada nyaman hidup. Kada nyaman lalu. Bunyinya haja gajih 10 juta sabulan. Sabilah tungkat kada kawa nukar. Kamana, oh, 10 juta tu makai. Timbul-timbul kena bila gajihan 10 juta, ada ha nang maulah habis. Nah, tu rasaakan kanapa maka duit tu kada babarkat, ngalih banar ngumpulakan. Mungkin penyebabnya di dalam hati apa ngarannya nih, membelakangi negeri akhirat. Katuju mandudikan akhirat. Makanya duit tu kada baharakat. Aku ni guru ai jar hidup kada kawa lalu nang kaya urang. Urang nyamannya leh jar. Imbah artinya begawi nang kaya ini ada hujungan kalihatan kalikitannya baturang. Kalikitannya ni kalihatan, ngarti lah kalikitannya. Barikit baturang kalikitannya ada. Jaka ibarat orang bagawi tuh, kawin, baniat nya handak maulah rumah, nyaman inya baulah rumah. Ini kada, bunyinya haja gajih ganal, sabilah tungkat sabiji batu da kawa nukar. Kanapa ngintu? Cek, mungkin ada katinggalan atau ada dalam hati membelakangi urusan akhirat. Lihati ja pian, hati kita tu rasaakan ja. Kita ni kada tapi mahandaki, ternyata rajaki tu baparak. Pas kita bujur-bujur manyasah, ternyata rajaki ni dijauhakan Tuhan. Kan aneh tuh. Aneh. Bila kita ni ala kadarnya haja, manyasahi rajaki itu ala kadarnya. Sampai waktunya sembahyang, sembahyang. Sampai waktunya bedagang, bedagang. Waktunya istirahat, istirahat. Waktunya bakumpulan kaluarga, bakumpulan kaluarga. Santai ja manyasahinya. Tahu-tahu rajaki ni mamaraki. Tang ada ha urang datang ari malam. Aku jua urang mamburung satukuan tu. Padahal kita santuy ja. Tapi timbul-timbul dinyamanakan Tuhan urusan rajaki. Karena hati kita ni kada tapi mahandaki dunia. Tapi bilanya kita manyasahi bahimat, rakus banar dalam hati lawan dunia, lihati ja. Makin disasah, makin balapah. Makin dicarii bahimat, makin bauyuh. Aku ni buhannya ja tuhuk ja bausaha jar. Manyasah siang malam, paluh mulai kapala sampai ka batis. Nang kaya bigi jagung ganalnya, tatap ja kada jadi urang sugih. Nah, handak sugih pang. Handak sugih pang. Oh, berarti dimapa, Guru? Biarkan mengalir nang kaya banyu haja. Biarkan mengalir kaya banyu larut haja. Yang penting dalam hati jangan manyasahi lawan dunia. Bausaha ala kadarnya, hati disingkirkan. Dunia tu bagamatan. Nya kena akhirnya ditariknya gara-gara kanaah tu ada di hati, nah rajaki tarikinya. Kanaah ini nang manariki rajaki. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman Halaman berapa leh? 28 pang kitab ulun. Tahu am kitab pian lah. Nomor 12. Mafatihul Arzaq wa Asbabul Ghina. Kunci-kunci rezeki dan penyebab-penyebab sugih nomor 12. Al-qanaah, yaitu bersifat qanaah. Al-qanaatu maghnatisur rizqi. Qanaah itu adalah magnetnya rizki. Magnatis itu maknanya magnet. Jadi bahasa kita, sifat qanaah itu penarik rajaki. Wa hakadha, dan seperti inilah, wajadtuha, aku dapati akan dia, fi kalamil Habibil Allamah, pada perkataan Al-Habib Al-Allamah, orang yang bersangatan alim, Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumait radhiyallahu anhu, al-makhtut, tulisan. Ujar Habib Sa'ad Al-Aidrus, aku, jar sidin, memperdapati di kalamnya Al-Allamah, bahkan beliau ini Syaikhul Aqtab, gurunya para wali kutub pada zamannya. Namanya Al-Imam Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumait. Lokasi makamnya ulun kada ingat lagi andakannya nah, ngaran banuanya. Nang jelas andakannya di daerah Hadramaut jua. Nyata. Nya bila kita bailang ke Kota Tarim, itu nang kita lihat sapanjanak mata memandang wali, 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 wali. Itu pang di sana tuh, makanya terkenal bumi sajuta wali. Nang wali-wali nang kita tawasuli sebelum berceramah, sebelum bamaulid, sebelum baca kitab, itu tuh wali-wali nang ganal-ganal tuh banyak di sana. Imam Muhajir nang kita tawasuli rajin lah. Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Itu makamnya ada di Husaisah, di daerah Hadramaut sana. Tinggi makam sidin di atas gunung. Itu orang nang pertama kali hijrah dari kota Basrah, Irak, pindah ke lembah Hadramaut. Memilih badiam di daerah Husaisah sidin. Di makam Imam Ahmad Al-Muhajir itu ada luang. Nah, jar urang di luang tu jar, bilanya kita mahiau, siapa aja nang dihiau, kena inya datang jua ke Kota Tarim, datang jua ke Hadramaut, asal dipanggilakan di luang situ. Jadi mun kita toh ditakdirakan Tuhan ke Tarim, kena bila ziarah ke Imam Muhajir, nah, hiauakan di luang situ toh, kakawanan kita, kuitan kita, kaluarga kita. Mun ulun sumalam mahiauakan sacara umum ai. Artinya jua ulun nang mana umpat di majelis, sampaiakan jua inya ka Tarim. Nyambati tunggal ikungan beakal. Saanjiran lah disambati. Kada kawa. Nah. Jadi secara umum ai. Fakih Muqaddam di Zambal makamnya. Itu wali-wali gonol-gonol tuh di sana banyak. Nah, termasuk beliau nih Syaikhul Aqtab, gurunya para wali kutub, Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumit nama beliau. Jadi jar pengarang kitab nih, aku memperdapati dari kalamnya Habib Ahmad bin Umar bin Sumit ini, seperti itu nang aku dapati, kalimatnya kurang lebih berbunyi, "Al-qanaatu maghnatisur rizqi." Qanaah itu magnetnya rajaki, penarik rajaki. Nah, apa itu qanaah? Qanaah itu adalah marasa cukup apa nang ada. Tapi ini amal hati lah, amal hati. Hidup tuh nang marasakan marasa cukup tuh hati. Amun hati tu dasar rakus, kada kawa dipadahkan marasa cukup. Nah, kawa. Hati kita ni kada kawa didustai. Isi hati ni kawa lah didustai? Kada kawa. Hati tu dasar rakus mahandaki dunia, berarti urang ni kada qanaah. Hati nang tahu tu, urang lain kada tahu. Urang lain kada tahu karena ni amal hati, amal hati ini. Banyak kaya urang putungannya baju buruk, pakaian seadanya, mun dilihat zahir qanaah banar pang. Tahu pada dalam hati handak maunting jua duit 271 triliun. Han. Dalam hati, dalam hati ni amalannya dalam hati, kada kawa dinilai secara zahir. Memang ada manusia tu pakaian ala kadarnya, penampilan ala kadarnya, rumah ala kadarnya, makanan ala kadarnya, hatinya dasar qanaah, tu bujuran qanaah ngarannya. Tapi ada jua nang casingnya miskin tapi handak banar maraup dunia, ada jua. Ada jua nang casingnya sugih banar tapi kada handak lawan dunia, ada jua. Nah, itu ngarannya qanaah. Qanaah tu marasa cukup apa nang ada. Tu hati kita masing-masing tu lah. Bila dalam hati tu ada bisi rasa qanaah nang kaya itu tu, nah, itu tu untung banar pian. Berarti rajaki cagarnya pacang baparakan lawan kita. Tsumma aqiba 'alaiha biqaulih, kemudian ia menjelaskan dengan perkataannya, wa mafhumu dzalika, dan difaham yang demikian itu, annal hirsa yub'idur rizqa, bahwasanya sifat hiris, tamak, rakus, yub'idur rizqa, menjauhkan rajaki. Tu mafhum babalikannya. Pamahaman babalikannya. Amun qanaah itu magnit rajaki, qanaah itu nang tukang tariki rajaki, berarti bilanya rakus itu menjauhakan rajaki. Lihati ja pian, hati kita tu rasaakan ja. Kita ni kada tapi mahandaki, ternyata rajaki tu baparak. Pas kita bujur-bujur manyasah, ternyata rajaki ni dijauhakan Tuhan. Kan aneh tuh. Aneh. Bila kita ni ala kadarnya haja, manyasahi rajaki itu ala kadarnya. Sampai waktunya sembahyang, sembahyang. Sampai waktunya bedagang, bedagang. Waktunya istirahat, istirahat. Waktunya bakumpulan kaluarga, bakumpulan kaluarga. Santai ja manyasahinya. Tahu-tahu rajaki ni mamaraki. Tang ada ha urang datang ari malam. Aku jua urang mamburung satukuan tu. Padahal kita santai ja. Tapi timbul-timbul dinyamanakan Tuhan urusan rajaki. Karena hati kita ni kada tapi mahandaki dunia. Tapi bilanya kita manyasahi bahimat, rakus banar dalam hati lawan dunia, lihati ja. Makin disasah, makin balapah. Makin dicarii bahimat, makin bauyuh. Aku ni buhannya aja tuhuk ja bausaha jar. Manyasah siang malam, paluh mulai kapala sampai ka batis. Nah, kaya bigi jagung ganalnya. Tatap ja kada jadi urang sugih. Nah, handak sugih pang. Handak sugih pang. Oh, berarti dimapa, Guru? Biarkan mengalir nang kaya banyu haja. Biarkan mengalir kaya banyu larut haja. Yang penting dalam hati jangan manyasahi lawan dunia. Bausaha ala kadarnya, hati disingkirkan. Dunia tu bagamatan. Nya kena akhirnya ditariknya gara-gara qanaah tu ada di hati, nah, rajaki tarikinya. Qanaah ini nang manariki rajaki. Wa qila fil qanaati, dan dikatakan pada qanaah, annaha, bahwasanya qanaah itu qaidul maujud wa saidul mafqud. Qanaah itu, jar sidin, qaidul maujud. Qaidu artinya mengikat. Maujud nang ada. Bila qanaah ada di hati, itu sama dengannya mengikat nang ada, manalii nang ada. Wa saidul mafqud, dan mencari yang belum ada. Saidu maknanya mencari, al-mafqud yang belum ada. Nah, jadi jar ulama, di sifat qanaah itulah qaidul maujud, nang ada dijaratnya, saidul mafqud, nang kadada ditarikinya. Bila qanaah ada di hati, rajaki kita nang sudah ada tu kada mau hilang. Kada mau hilang. Rajaki kita nang ada kada mau hilang, nang balum ada malah ditarikinya. Ditarikinya. Nah, magnet ditarikinya. Kita ni belum ada beisi apa, tapi ngaran ada qanaah, nah ditariknya. Timbul kawa ha manukar, timbul kawa ha beisi nang kaya urang jua. Handak ai jar beisi rumah mewah nang kaya urang, tapi gasannya kadada. Amunnya masih mahandaki, mungkin-mungkin masih dijauhakan daripada rumah mewah. Tapi pas kita kada mahandaki, dimudahakan Tuhan jalannya. Oh, timbul-timbul, runyuh, duitnya lancar, kawa manukar rumah. Nah, kaya itu tuh namanya saidul mafqud, nang kadada dicariinya. Karena inya tadi sifatnya magnet, qanaah itu tuh magnet. Fahiya an taqna'a nafsaka birridha bil maujud wa an taj'ala hammaka fil isti'dadi lil akhirati. Maka ia adalah an taqna'a nafsaka, bahwa ia merasa cukup akan dirinya, birridha, dengan ridha, bil maujud, nang sudah ada. Tu aslinya qanaah tu kaya itu. Apa nang dibari Tuhan nang sudah ada, inya marasa cukup. Wa an taj'ala hammaka, dan bahwa engkau menjadikan kesibukan engkau fil isti'dadi lil akhirati, fil isti'dadi, pada menyiapkan, lil akhirati, untuk negeri akhirat. Nah, gawian orang nang qanaah itu, rizki nang sudah dititipakan Allah diterimanya dengan ridho. Apa nang diunjuk Tuhan lawan inya, inya nerima dengan lapang dada. Dan ciri orang qanaah tu kalihatan banar. Apa kalihatannya? Nih, an taj'ala hammak fil isti'dad lil akhirah. Cirinya inya selalu mementingkan akhirat. Bila bausaha meninggalkan sumbahyang, berarti orang tu kada qanaah. Bila orang tu bausaha haja, tapi kewajiban lawan Tuhan kada suah tatinggal, sumbahyang kada tatinggal, puasa Ramadan kada tatinggal, ini berarti orang qanaah. Karena inya di balik usaha dunia itu cuma sekedar ala kadarnya. Padahal tujuan inya nang paling penting adalah negeri akhirat. Nah, tu orang qanaah tu kaya itu. Bisa ai pian malilihat lagi. Bila pian tu bahuma gawian, gara-gara bahuma parintah Tuhan tatinggal, berarti kada qanaah. Kada qanaah ngintu. Gara-gara bagawi di hutan, kada bajumatan lagi, kada qanaah ngarannya. Urang ulah pang waktu tu saminggu sakali bulik, pabila buliknya ari Kamis. Jadi liburnya para petani, liburnya para tukang kebun, liburnya orang-orang nang bagawi di hutan hari Jumat. Nyaman kaya itu. Jadi ibadah kada tatinggal. Ngini saparu urangnya satangah kampung tulakan ka Hapau. Hapau kami nyambat leh, Hapau. Tulakan ka Hapau. Jumahat saparu masigit kusung. Manaan jurang urangnya, bah jadi Hapau ja barataan. Wahini kayu larang pang. Ujar misalnya. Nah, itu berarti salah tu, tu nang kaya itu tu kalakuan berarti kada qanaah, kada qanaah balum. Batukang. Kan seharian tu biasanya batukang, mulai pagi sampai sore. Tukang nang qanaah pasti mikirkan sumbahyang. Mun batukang tu jauh pada rumah saurang, inya membawa baju barasih. Ku gasan istirahat kena tangah hari baganti, nyaman ku sumbahyang. Bila orang waktu asar tukang ni ka WC, ka kamar mandi, babarasih, baudu, sumbahyang. Nah, ini batukang kada basumbahyangan. Ini ngarannya tukangnya kada qanaah. Sama orang nang bagawi di kantor kah. Jadi karyawan apapun, pegawai apapun, bila kada memperhatikan perintah Allah, berarti inya kada qanaah, berarti dalam hatinya rakus lawan dunia. Mun dunia bajauh pada inya, wajar. Karena inya rakus, dijauhakan Tuhan. Coba lawan dunia tu santai aja, biarkan dunia nang manyasahi kita. Biarkan dunia manyasahi kita. Kuncinya di mapa supaya dunia manyasah? Dalam hati ada sifat qanaah. Tarima nang sudah dibari Tuhan, parintah Tuhan jangan ditinggal. Tu qanaah ngarannya, rasaakan ha. Nah, rajaki itu nyaman, runyuh, inya nang datang, inya nang manyarah. Inya nang manyarah. Pian lihati kehidupan orang-orang wali itu. Itu di Malaysia tu lah. Ada Habib Ali bin Ja'far Al-Aidrus. Abah sidin di Zambal makomnya, di Kota Tarim. Di Zambal. Abah sidin tu makomnya baparakan lawan makom Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus, nang pertama kali bagalar Al-Aidrus. Jadi jaka misalnya nini nah makom Habib Abdullah Al-Aidrus, sini nah. Di higa sini bini sidin Hubabah Aisyah Al-Muhdar. Babah Aisyah Al-Muhdar itu bini sidin. Imbah itu, nah, sini anak sidin, Husain bin Abdullah Al-Aidrus, wali kutub jua nih. Dangsanaknya Habib Abu Bakar Al-Adni. Nah, cuma Husain ni kada tapi terkenal, nang terkenal Abu Bakar Al-Adni. Nah, di pahujung sini, nah, ni Habib Ja'far Al-Aidrus, abahnya Habib Ali Batu Pahat. Kena pian mun kaluar pada makom Imamul Aidrus tu, kaluar pada lawang, subarangannya tu makom Imam Haddad. Makom Imam Haddad nang mangarang Rotib Haddad. Jadi jar ulama kita, jar habaib kita napa? Antara makom Imamul Aidrus dengan makom Imamul Haddad raudhah min riyadil jannah. Jadi bila badoa di situ makbul banar. Makanya orang bila baziarah Imamul Aidrus bajalan tu bagamat menuju ke makom Imam Haddad supaya doanya banyak. Nah, itu mudahan ziarah ke Tarim pulang. Di Tarim tu pian malihat banar orang-orang kanaah di Tarim tu. Orang-orang zuhud kelihatan banar di Tarim. Jadi Tarim itu kota yang mengajarkan kita agar benci dengan dunia. Kadada orang di sana tu handak baagak. Nang kaya binian nih kada kawa handak baagak di sana. Napa bibinian tu turun pada rumah wajib batukup muha. Muha batukup, baju gin kada bulih bawarna. Bila baju bawarna pian, sariki urang. Babilanja tu baju lain pada warna hirang, sariki urang. Pokoknya bibinian di Kota Tarim itu bilanya turun persis layaknya burung gagak yang beterbangan. Hirang berataan. Bacadar, banikop urang. Biar di kampung ni kada bisa bacadar, ka sana tatap paksa urang bacadar. Kada kawa. Nah, batukup nah, tukup muha. Kada batukup sariki urang tu di sana to. Kada kawa handak baagak binian, bo mun di wadah kita baaksi banar. Apalagi mun di tangah pangantin, kada kesah ai 2 jam hadapan caramin haja. Mambujuri gincu, mambujuri make up. Tu wadah kita nintu. Di sana kada kawa handak baagak. Baju ala kadarnya ai, sapida motor, pida laki barataan. Kadada sapida baces situ. Sapida laki barataan. Ada mobil Alphard, Alphard harat ai ngarannya. Tapi tahulah Alphard di sana 75 juta aja duit kita. Nen, murahnya. Angkut pian ka sini. Larang pada nukar di Banjar harganya. Kada baharaga di situ. Sampai Alphard tu bimpernya bajahit. Suah lah pian tatamu di wadah kita nih, Alphard bajahit, bimper mukanya bajahit, saking kada taharagunya. Tu urang di sana, urang kada penting nang kaya itu tu. Urang nang penting kawa baibadat, kawa ziarah, kawa bakunjung lawan ulama-ulama besar, kawa umpat duduk membaca kitab. Tu urang di sana. Urang di sana tu kaya itu. Apalagi nang kaya di Rubat Tarim. Wah, masya Allah banar pian. Di situ tu pian handak marakam aja bisa sariki urang. Kita nih baziarah misalnya masuk ke situ, timbul ada orang pangajian, buhan habaibnya di sana. Nah, handak manating-nating HP kena. Cucubaan asa handak maabadikan momen. Eh, mamnu, jar. Dilarang, dilarang. Han, ayo pian. Urang kada handak nang model kaya viral-viral tu, urang kada handak. Ada kita katuju. Dalasan nang mancari supaya viral. Ya, nang batilanjang mulai Anjir bajalan sampai ka Banjar. Viral am. Napa-napa kahandak banar viral. Kahandakan viral tu panyakit hati tu. Syuhrah namanya. Kahandakan masyhur. Kahandakan dikenal orang. Mun dikenalkan Allah Ta'ala kepada manusia, maraha. Tu urang nang mengenalkan. Nah, ini kada, awak nang bakurinah. Awak nang bakurinah handak dikenal orang tu penyakit hati ngarannya. Nah, jadi lihati ulama-ulama kita seperti Habib Ali tadi. Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus, abah sidin di Kota Tarim, tapi Habib Alinya di Malaysia, di Batu Pahat. Habib Ali itu pian rumahnya halus, buruk, jabuk. Imbah itu pakaian sidin sederhana banar. Tapih biasa, baju koko, bakupiah. Kadang urang di pasar tagipak bahu bisa kada pinandu. Padahal allamah, alim banar. Wali, wali-wali besar penjuru dunia berkunjung ke wadah sidin. Rumahnya buruk. Bahkan tamu-tamunya Habib Ali Batu Pahat itu pejabat, perdana menteri, bubuhan pejabat-pejabat tinggi negara Malaysia itu baelang ke wadah sidin. Sampai ada nang manawari, "Kami rehab kah rumah pian, rehab total?" "Jangan," jar sidin. Dah handak. Coba kita kana tawari. Pian hanyar ini bapadah, jaka mulai sumalam. Nah, tu kita kok. Ada sidin kada? Dusah gin. Dusah. Tapi pang rumah sidin tu napa yo? Bujur rumah buruk, tapi rancak didatangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hen, ampun urang wali. Tu dunia manyasahi, tapi sidin nang kada handak. Makin sidin kada handak, makin baparak dunia tu. Makin sidin kada handak, makin baparak dunia. Makin sidin kada handak, makin baparak dunia. Itu urang wali. Kaya itu urang wali itu. Ada kita kan lapah karena kita nang manyasahi dunia. Makanya lapah banar. Makanya bilanya hati itu kawa qanaah tu lah. Jadi dunia tu baparakan barataan. Apa haja tu, apa haja sifatnya dunia, apa haja, kada mutlak duit, barataan bisa baparak. Kada mutlak duit. Bisa duit nang baparak, bisa tanah urang maunjuki, bisa rumah diunjuki urang, bisa anak ditawarakan urang, kawiniakan jar urang. Ayo, dunia manyarah lawan sidin. Kanapa? Sidin kada handak pang, lalu dunia nang manyarah. Ada kita, kita nang mahandaki. Lalu ai bajauh sapa. Makin diparaki biniannya, makin bajauh. Saurang pang lih mahandaki. Coba sarahkan binian itu lawan sang penciptanya. Jadi tangah malam bangun, itu ja, "Ya Allah, pian ya Allah nang manguasai hatinya Maisarah. Ulun kada kuasa manjagai inya. Berapa banyak lelaki di luar sana yang menjadi saingan ulun. Mungkin ia lebih hebat daripada ulun. Mereka orang-orang berduit, ulun orang-orang nang duit rabit. Mereka orang-orang mampu, ulun orang-orang nang kada mampu. Nah, kasian ya Allah, cuma tasarah pian haja gin lagi. Mun Maisarah tu memang jodoh nang terbaik untuk ulun, parakakan ya Allah ai." Han, tu kada tapi manyasahi ngarannya. Santai aja. Ujung-ujungnya Maisarahnya nang batawar. Cuek lalakiannya ne. Aku aja Maisarah penasaran. Ujung-ujungnya inya nang batawar. Bah, jar. Disisinggulakan pang ja si Amat Dong tu. Amat Dong. Kalau kau pina Amat Dong mau jar mamaraki ulun. Nah, pada singgul urang, harau bajadian han biniannya nang kada kawa maarit. Gara-gara napa? Amat Dongnya kanaah banar. Lalu Maisarah ai nang batawar. Ati Rasulullah tu. Khadijah ada nang batawar. Khadijah nang batawar. Kadada Nabi nang batawar wan Khadijah, dada. Aku handak wan ikam tu kadada. Khadijah nang padahkan Napisah ai. Aku handak lawan Muhammad. Khadijah nang badahulu. Nah, karena Nabi qanaahnya luar biasa. Apalagi kaya Rasulullah tu barataan diunjuki sudah oleh Allah Ta'ala. Cuma Nabi tu qanaah banar. Gunung tu jaka handak dirubah Tuhan jadi amas, amas sabukuan. Tapi Nabi kada handak. Anak kunci alam semesta ni di tangan Nabi, Nabi kada handak. Itu tak, Nabi tu qanaah banar. Makanya dunia menyerah kepada beliau. Orang-orang wali seperti itu jua. Mudahan kita kawa di hati qanaah. ويفسر هذا قوله صلى الله عليه وسلم. ويفسر هذا قوله صلى الله عليه وسلم, dan ditafsirkan akan ini perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. من كانت الآخرة همه, siapa yang adalah akhirat itu kepentingannya, artinya inya ini mementingkan akhirat. جعل الله غناه في قلبه. Niscaya menjadikan oleh Allah Ta'ala akan kekayaannya di dalam hatinya. Bila orang hidup tujuannya negeri akhirat, maka orang itu akan diulah Tuhan, hatinya tuh merasa sugih, merasa cukup. Kira-kira suah lah pian hidup tuh merasa kada cukup dalam hati? Suatu saat pian pernah merasa cukup, lalu rasakan sensasi nang berbeda di lain waktu pian merasa kada cukup, kayak apa rasanya? Nyaman nang mana? Padahal duit ala kadarnya di tangan, tapi perasaan cukup, nyaman kada? Nyaman. Ada orang berduit banyak, tapi perasaan kada cukup, nyaman lah? Kada harapan. Biar duit banyak, 1 miliar duit baandak bawah ranjang, tapi perasaannya kada cukup. Samiliar ni kada mayu mun kada 271 triliun hanyar cukup dalam hatinya. Maka hatinya kada pernah tenang. Padahal mun kalkulator kita orang kampung, samiliar baandak bawah ranjang, nangapa lagi? Kada lagi kita baharagu itik, ya lah. Mangitik lagi, kada lagi baharagu itik. Samiliar duit di bawah ranjang, tukarakan karupuk hibak saanjiran deh. Nah, tapi ngaran urang ni di hatinya napa? Rakus. Qanaah tu kadada. Saapapun banyaknya duit, tatap kada cukup. Nah, ngaran rakus pang. Kaitu tu pang hudah. Hati itu kada pernah merasa cukup. Bila kada merasa cukup, kada nyaman hidup. Kada nyaman lalu. وجمع عليه شمله, dan Allah Ta'ala mengumpulkan atasnya akan himpunannya. Maksudnya apa nang dikumpulakan urang ni lakas talihat. Jaka misalnya lah kita dalam hati kita nih mementingkan negeri akhirat, lalu kita nih mencari anu, mencari dunia ala kadarnya. Kita nih penyumbahyang, pamuasa, baik wan urang. Itu kan ngarannya mentingkan negeri akhirat. Lalu kita bacari, dalam kita bacari ini ada haja pang rencana kita ke depan. Handak jua bisi rumah kaya urang, handak jua bisi mobil kaya urang. Nah, lihati ha, جمع عليه شمله. Tuhan maulahakan nyaman inya ngumpulakan ngintu. Dinyamani Tuhan, gasan mangumpulakan tu dinyamani Tuhan. Asal dalam hati itu mendahulukan akhirat. Dinyamani Tuhan. Nah, jar urang tuha bahari anu, duitnya ja baharakat. Neh, baharakat jar urang tuha. Nya ada orang duit kada baharakat. Kada baharakat, kada beberkat. Duit tu jar urang tuha kada baharakat lalu, jar. Bunyinya haja gaji 10 juta sabulan. Sabilah tungkat kada kawa nukar. Kamana oh 10 juta tu makai? Timbul-timbul kena bila gajihan 10 juta, ada ha nang maulah habis. Nah, tu rasaakan kanapa maka duit tu kada beberkat, ngalih banar ngumpulakan. Mungkin penyebabnya di dalam hati apa ngarannya nih, membelakangi negeri akhirat. Katuju mandudikan akhirat. Makanya duit tu kada baharakat. Aku ni guru ai jar hidup kada kawa lalu nang kaya urang. Urang nyamannya leh jar. Imbah artinya begawi nang kaya ini ada hujungan kalihatan, kalikitannya baturang. Kalikitannya ni kalihatan, ngerti lah kalikitannya. Barikit baturang, kalikitannya ada. Jaka ibarat orang begawi tuh, kawin, beniat nya handak maulah rumah, nyaman inya baulah rumah. Ini kada, bunyinya haja gajih ganal, sabilah tungkat sabiji batu da kawa nukar. Kanapa ngintu? Cek, mungkin ada ketinggalan atau ada dalam hati membelakangi urusan akhirat. Lalu sambungan hadis itu, وأتته الدنيا Itu tertinggal sekolah. Bil namana tertinggal tambahi. Wa atathud dunya wa hiya raghimatun. Wa atathud dunya, dan mendatangi akan inya oleh dunia, wa hiya raghimah, hal keadaan dunia manyarah. Urang nang mendahulukan akhirat, dunia nang basarah. Dunia nang manyarah. Asal mementingkan akhirat, jadi dunia nang manyarah tuh. Kada nang kita manyasahi dunia, inya nang manyasahi kita. Wa man kanatid dunya hammahu. Wa man kanatid dunya hammahu, dan barang siapa yang adalah dunia jadi kepentingannya, ja'alallahu faqrahu, niscaya menjadikan oleh Allah akan kapakirannya, baina ainaihi, baandak di hadapan dua matanya. Bila orang tuh mendahulukan dunia daripada akhirat, Tuhan maulah inya terasa pakir. Orang ini menomorsatukan dunia, dunia haja, maka hidupnya tuh seumuran kada pacang merasa nyaman. Seumuran hidup tuh kada pacang merasa cukup, karena dunia haja nang disasahi. Dunia haja nang diharap. Harap, harap, tati harap. Kaya itu tuh. Sama urang katuju maharap pambarian urang. Maharap pambarian urang haja hidup. Seumuran pian tati harap. Seumur, bujuran tuh. Karena sudah kita sampaikan pengajian telah lalu, sekali membuka pintu untuk meminta kepada makhluk, seumuran diulah Tuhan hidupnya terasa kada cukup. Tuh handak minta tarus, minta, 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 jadi amalan. Minta. Mun urang mambarii, maraha, minta, jangan. Sasakit-sakitnya, arit sorang. Arit dulu. Aku pantang minta dengan orang lain. Kaitu. Dimapa caranya supaya kada minta? Bausaha. Kita bausaha, nah bausaha. Apa nang kawa kita gawi? Banyak haja gawian. Jangan mananai lawan urang. Jangan maminta lawan urang. Sakali kita mengemis, sakali kita maminta, seumuran kada pacang marasa cukup. Pian kada percaya, cuba ha. Kalau kada percaya. Nah, pian duduk pinggir timbuk situ nah. Tanai tangan bila ada urang lalu. Tidak bawa gayung di tangan. Nah, mananai. Mengemis. Seumuran pian kada pacang nyaman hidup. Kenapa? Kawa haja bagawi, mapa mengemis? Nah, itu tuh pantangan banar dalam hidup tuh kaya itu. Sama halnya orang yang mementingkan dunia ketimbang akhirat, itu Tuhan maulah pakir baandak di hadapan matanya. Artinya matanya ni pacang melihat bahwa inya ni hidup terasa pakir. Kada pacang merasa cukup. Kada pacang merasa cukup. Sabanyak-banyaknya duit ya tatap kada cukup. Karena dunia haja nang di otak tu baandak, di hati tu baandak. Coba pentingakan ibadah dalam hidup tu. Ibadah tu nomor satu diandak, mau tu hidup tu nyaman. Napalah jar aku ni hidup bamasalah tarus. Napalah jar aku ni hidup kada nyaman tarus hati. Napalah aku hidup ni rasa kadada ketenangan. Nyata ai. Sumbahyang kada. Yalah, lawan Tuhan rancak mahual. Nyata ai kada tenang. Pariksaakan pang guru jar rumah kami ini jar. Asa panas jar. Jadi jar guru, mun rumah tu handak kada panasan, Bu Untung ai, bacaakan ai Quran sebijian. Suruh ai urang bacaakan mun ikam kada kawa. Kena bacai Burdah pulang supaya dingin. Sudah jua jar. Sumalam ulun manyuruh kanakan urang 30 sajus saurang. Sudah jua jar. Tatap rumah ni asa panas. Sakali dicek napa? Sarumahan kada sumbahyang. Cucuk ai. Nah, aneh bin ajaib. Cucuk ai. Sarumahan kada sumbahyangan, nyata ai. Coba perintah Allah tu dinomorsatukan dulu, maka kita akan mendapatkan ketenangan. Wa farraqa alaihi syamlahu, dan Allah menceraikan apa nang inya kumpulkan. Ya, istilah kita tadi tu, Kisahnya haja bunyinya baduit, tapi kalikitannya dada. Lapah nah mancari kalikitannya. Bunyinya haja gajih pina mandagum saban bulan, tapi kadada kalikitannya, berkatnya kada kalihatan. Tu gara-gara menomorsatukan dunia. Walam ya'tihi minad dunya illa ma quddira lahu. Walam ya'tihi, dan tidaklah mendatangi akan dia, minad dunya, daripada dunia, illa ma quddira lahu, melainkan apa nang ditakdirkan gasan inya. Artinya mun di dalam hati toh membelakangi Allah, menomorsatukan dunia, jangan harap dunia tu dibari Tuhan balabih. Jangan harap. Cuma seala kadarnya. Ala kadar tu nang kaya apa? Jar Tuhan, selama ikam hidup, ya rajaki ikam ala kadarnya tuh gasan nyambung hidup. Tu ja. Rajakinya tuh kaya itu tuh pang. Tuntung makan bahira. Itu ja rajakinya. Kada kawa nang kalikitannya. Loko pang bunyi handak manjakat, bunyi handak basodakoh, banyak dada. Bunyi handak babagi, kada kawa. Jangan handak babagi inya, bilanja dirinya haja kaya aduh. Nah, itu tak. Fala yumsi illa faqiran, maka tidaklah ia berjalan melainkan terasa fakir. Wala yusbihu illa faqiran, dan tidaklah subuh hari atau berpagi-pagi inya melainkan merasa fakir. Asa fakir haja seumuran, asa miskin haja seumuran urang ni. Wa ma aqbala abdun, dan tidaklah menghadap oleh seorang hamba, ilallahi, kepada Allah, biqalbihi, dengan hatinya, illa, melainkan, ja'alallahu qulubal mu'minin, menjadikan oleh Allah akan hati-hati orang beriman, tanqadu ilaihi, mengikut atau tunduk kepadanya. Bil wuddi, dengan kasih sayang, dengan rasa cinta dintuh. Wuddi itu rasa cinta, warahmati, dan sayang. Bila seorang hamba ni menghadapkan hatinya kepada Allah, artinya si hamba ni tidak mementingkan urusan makhluk. Urang ni kada mementingkan urusan makhluk. Manusia tu bukan jadi tujuannya. Mau manusia handak katuju, mau manusia kada, inya kada penting. Mau manusia memuji, mau manusia mahina, inya kada peduli. Mau urang menyambat apa, inya kada peduli. Yang penting hatinya ni menuju kepada Allah. Gawian nang disuruh Allah digawinya, larangan Allah dijauhinya, masalah makhluk inya kada mikirakan. Bila kawa dalam hati tu nang kaya itu, lihati nah balasan dari Allah, jar Nabi napa? Ja'alallahu qulubal mu'minin tanqadu ilaihi. Allah nang maulahkan hati orang beriman tu tunduk lawan inya. Tunduk lawan apa? Bil wuddi war rahmah. Urang cinta lawan inya, urang sayang lawan inya, urang katujuan lawan inya. Han kanapa maka kaitu? Hatinya tu nah basarah wan Tuhan sudah. Orang-orang nang baiman nang katuju tu. Teh Abah Guru Sakumpul tuh. Sidin kada mikirakan makhluk pang. Makanya lihat teh. Sugih, dunia basarah, duit banyak banar. Orang pang, uma maulak manusia, maulak manusia, noh manyasahi sidin, katujuan lawan sidin, cinta lawan sidin, sayang lawan sidin, katuju. Kanapa maka kaitu? Buah daripada hati sidin tu nah dihadapakan sidin ka Allah haja. Sidin kada mementingkan makhluk. Ada kita pang, kita masih maunting makhluk, disambati urang tajingat hidung. Dihina urang asa kada bamuha. Padahal apa? Muntung urang tu santai ja. Urang manyambati itu coba, coba santai ja. Apalagi nang disambati urang tu kada bujur di awak kita, jangan diurusi. Ya lah, baapa baurusi nang kaitu? Aku supan ja sambati urang. Bujur lah ikam kaitu dulu. Mun ikam kada kaitu, urang manyambat maraha, pahala. Tapi sakit jua ja talinga dangar. Nah, itu pang hidup. Mun kada handak bamasalah, kaluar pada dunia ne. Ka mana? Kaluar pada dunia. Ka alam barzah. Nyaman wan Munkar Nakir bakawan situ. Urang manyambat maraha, napa gerang? Nya urang manyambat tu lantaran satu kada tahu. Biasanya kaya itu, lalu inya manyambat. Dua, kisahnya tahu, tapi uujaran. Nah, lalu mau manyambat. Nang katiga, orang mau manyambat itu bisa jua lantaran bahiri. Lalu manyambat, bahiri. Apa-apakah disambat. Melihat orang mangganti motor, eh deh jar. Hati itu dunia aja nang dipikirakan jar. Balum tantu orang nukar motor tu dunia. Sakali dicek napa? Inya bahiri, inya ada kawa nukar motor. Baisi motor jua, cuma ada kawa ganti. Baumuran kijang budrik. Ada orang kan mangganti nah hanyar disambatinya. Nah, makanya biasanya orang yang iri kepadamu itu adalah tanda dia tak mampu. Jar pepatah tuh kaya itu biasanya lah. Orang yang iri kepadamu itu tanda dia tak mampu. Tak mampu sepertimu lah. Nya kada mampu. Lalu manyambati ya. Kada pacang lepas kita daripada sambatan urang tu selama hidup nih, sambati urang haja. Kada pacang lepas kita nih. Ya maya kaya itu pang, santuy ja pang mahadapi sasambatan urang. Ya mun kami lalakian nih kikiraan santai ai disambati urang. Nang kada kawa santai siapa ya? Nang kada kawa santai disambati urang siapa ya? Binian. Heh, binian nih mun sudah sambati urang, bunyi handak malawan haja. Aku ja jaka malihat urangnya langsung kukacak di muha. Oh my, mangacak muha urang. Rarai muha urang. Rarai ja kanakan nih, imbah kana kacak. Larai lah. Nah. Itu nyanyamanan mangacak muha urang. Urang maaduakan ka pulisi. Kana. Nah, jangan kaya itu. Coba tanggapi sambatan urang tu dengan hati yang dingin. Hati yang lapang. Itu aja. Apalagi nyata-nyata lah nang manyambati itu urangnya udah bungul, paham kada lawan urusan saurang, manyambati, ya jangan digaduhi, inya kada mangarti. Inya kada mangarti kada. Di mana ya urang wahini paling nyaman manyambati urang? Mun bahari urang manyambati urang tu paling pol di palatar, sambil bakutuan, cabut huban, bahari. Lilima ikung takumpulan, ya dah, racap tu pandir tu. Tu bahari. Wahini bunyi kada tapi ada lagi pang takumpulan di palatar. Tapi di mana takumpulan? Di warung, di kafe, bisa tu manguya urang. Kada tapi satiap saat jua manguya urang di situ, karena duduk tu bayar. Di mana nang paling racap manguya urang? Di HP, di media sosial. Nih, urang haja disambati. Nih. Makanya am, bilanya handak bamedsos tu siap-siap pian kana sambati urang. Tampilakan nang baik, ada aja nang manyambati. Andak nang kada baik, makinnya sambati urang. Andak nang sasadangnya, tatap sambati urang. Hah, kaya ini pang alam baharu nih. Kaya ini pang sudah. Kada kawin, sambati urang. Padahal urang kada payu. Bah jah, banyaknya binian kada dapat-dapat mancari, sambati urang. Kawin talalu capat, talalu anom, uma jah, pernikahan dini, sambati urang pulang. Katuhaan kawin, dihapak jua. 45 sidin hanyar kawin. Umai jah. Mau jua kah lagi bangun nang di dalam? Ujar. Apa-apa kah disambati. Mbah tuntung kawin kada mau baanak, dihapak jua. Kada bisa maulah kah jar. Han, kada pintar. Nang tukang sambati itu kada pintar. Kada kawin salah jua. Kawin salah jua. Makin babini banyak, makinnya ai salahan urang. Han, itu manusia nang kaya itu tu pang. Ada bibinian balaki banyak sambati urang. Kudangar jah, sampai wahini tujuh dah lakinya. Umai, kada usah gin disambat laki tujuh, rajaki inya. Yalah, habis rasainya barataan kalacingan, haruan, tauman. Rajaki inya, cil ai. Kada usah disambat. Kada ja, aku bingung ja, kanapa gerang hidup tu maka balaki ampihan, balaki ampihan. Kada tahu tu inya nang manjalani, jangan diurusi. Baapa hidup maurusi urang. Hungang. Sama tu jar, aku minik jua ja mamikirakan jar, lalakian ni jar. Kada cukupkah bisi bini saikung jar. Bunyi handak salingkuh haja jar. Apalagi jar nang baujar habar ja bisi salingkuhan 20. Oh my. Jangan gin maurusi urang. Jangan. Amun pian tahu pada inya salingkuh, tagur. Napa ikam maka salingkuh? Haram. Ini perbuatan dosa, ditagur. Tapi munnya kita kada tahu, kada apa-apa ai, kita kada tahu pang. Mun nang uujaran haja kada kawa. Uujaran harus nang mencari buktinya nintu. Dipadahi ai, lalakian ni munnya pina nang artinya baung banar. Kada lagi pang baung, lundu. Liurnya tu bilang lilihan haja. Dipapadahi ai sambil, nah ikam ni sadang-sadang, jangan nang kaitu. Ikam babini, ada bisi bini, jangan salingkuh, kaitu. Biniannya makinnya ai, ikam balaki yang ai, jangan handak lagi malirik lalaki lain. Nang ini purun haja batakun wan guru, purun haja batakun, guru jar. Ulun ni bisi laki guru ai. Tapi mata ulun ni tertuju pada berondong yang sedang ulun incar. Kan bungul. Oh, laki, laki diapai, cel, di rumah laki diapai. Jangan baunting berondong. Malah lain ha. Pian jadi bini kada kawa handak balaki dua. Nah, lain kami lalaki, bulih babini dua. Nah. Itu kan hukum, hukum itu bicara hukum aja nintu. Nang haram tu ya nang salingkuh nini, maka salingkuh bangga. Selingkuh itu indah jar. Hah, siapa nang ampun ulahan kata-kata tu jadi dosa jariah inya tu. Selingkuh itu indah ya. Bungul banar. Ya Allah. Nah, jadi bila di hati itulah menomorsatukan Allah, maka urang-urang ni katujuan, katujuan kaitu nah. Sudah. Sikit gini. Wa kana Allahu ilaihi bikulli khairin asra'a. Dan adalah Allah kepadanya dengan tiap-tiap kebaikan lebih cepat. Jadi urang nang hatinya tu salalu Allah dinomorsatukan, dunia manyarah lawan inya. Urang katujuan lawan inya. Habis tu pang, setiap kebaikan-kebaikan nyaman baparak wan inya. Istilah bahasa kita di kampung napa? Hidupnya dasar parajakian, kada panyialan. Nya ada lah urang panyialan? Ada. Urang babagi duit, inya kada dapat. Kena urang babagi apa kaitu nah, nang sifatnya tu urang ni pambagian, inya kada dapat, dasar kada parajakian. Urang maunjun dapat eh, ada inya berapa kali ma anu kada suah ulihan, panyialan banar, tantaran disalahakan. Saku ja tantaran yang ini nang sial, awak nang sial. Awak nang panyialan, tantaran disalahakan. Kanapa maka panyialan, maunjunnya kada kana? Apa? Handak tulak maunjun basubuh haja kada. Apa ja iwak kuler baparak wan urang nang kaya ini. Nah, ujung-ujungnya gara-gara sumbahyang subuh kada, bulik takutan supan, napa? Malihat lukah urang di bangkit. Banyak ai dalam gayung. Banyak leh jurang ulihan maunjun. Banyak ja, sakali diitihi lumpak di atas sini iwaknya. Jurang maunjun dede iwaknya kaitu. Lukah urang dibuka. Cucuk ai maambil lukah urang, sumbahyang subuh ja kada. Nah, jakanya mau sumbahyang kada mau pang manggawi maksiat nintu. Nah, itu resep daripada Rasulullah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qad aflaha man aslama," sungguh beruntung urang-urang nang manyarah, nyarahakan hati nih, manyarahakan hati lawan Allah. Wa ruziqa kafafan, dan ia diberikan rizki secara cukup. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, dan membuat qanaah akan dia oleh Allah dengan apa-apa nang datang lawan inya. Jadi orang-orang nang hatinya ni menyerahkan diri kepada Allah, rajaki nyaman baparak, dan inya diulah Tuhan qanaah. Apapun pemberian Tuhan, inya merasa cukup. Apa nang diberi Tuhan, inya merasa cukup. Kesimpulannya, pengajian kita malam hari ini, kunci rezeki nomor 12, jar Habib Sa'ad di sini, bersifat qanaah. Maka mulai hari ini kita belajar menata hati kita supaya merasa cukup dengan pemberian Allah. Jangan memikirakan nang kadada, nang ada haja dicukupi, merasa cukup. Ulah hati kita tuh menomorsatukan Allah, menomorduakan dunia. Bila pian kawa kaitu, rasakan ja. Rasakan ja. Nomorsatukan akhirat atau nomorsatukan Allah, dibelakangkan dunia, maka kita akan merasa dunia nang manyasahi kita. Kita akan merasa hidup kita tuh merasa berkecukupan. Kita merasa orang lain banyak katujuan lawan kita. Kita akan merasakan itu. Dicukupi Allah, dinyamani Allah. Karena gawian kita kada handak pang lawan dunia. Nah, itu. Paham ja kalo lah? Nah, mudahan nih Allah Ta'ala menganugerahkan sifat qanaah dan zuhud di dalam hati kita sabarataan. Dan mudahan hadir barataan panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang balum dapat gawian mudahan lakas dapat gawian nang halal, nang beberkat, dahan nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas baanak, nang sudah baanak anaknya paasian. Mudahan kita barataan sakaluargaan hidup beberkat, salamat sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat mambawa iman. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak. Amin ya rabbal alamin.